Aspirasi warga Kelayan Banjarmasin Selatan kembali menyoroti kebutuhan vital terkait infrastruktur drainase. Ini disampaikan warga dalam kegiatan reses masa sidang 3 tahun 2025 yang dilakukan anggota DPRD Banjarmasin di Jalan Teluk Kelayan RT 01, jelang tengah hari Ahad 5 Oktober 2025. Aspirasi warga Kelayan Banjarmasin Selatan kembali menyoroti kebutuhan vital terkait infrastruktur drainase. Ini disampaikan warga dalam kegiatan reses masa sidang 3 tahun 2025 yang dilakukan anggota DPRD Banjarmasin Hilya Aulia di Jalan Teluk Kelayan RT 01 jelang tengah hari Ahad 5 Oktober 2025. Warga mengeluhkan sebagian wilayah Kelayan nang luas belum memiliki drainase memadai, sedangkan keberadaan saluran banyu ini sangatlah penting untuk mengalirkan banyu hujan wan mencegah genangan nang masuk ke rumah-rumah warga. Menanggapi keluhan tersebut, Hilya Aulia wayah ditakoni Prima TV memadahkan, permasalahan drainase di Banjarmasin Selatan sebenarnya sudah dimasukkan dalam pokok-pokok pikiran DPRD sebelumnya. Namun, karena wilayah tersebut berada di bawah permukaan banyu, pembangunan drainase menjadi tantangan yang membutuhkan perhatian serius dari pemerintah kota. Politisi Partai Kebangkitan Bangsa ini pun berharap Dinas PUPR Banjarmasin untuk segera melakukan kajian wan realisasi pembangunan drainase di wilayah nang belum terlayani, agar genangan banyu kada mengganggu aktivitas warga. Kalau Kelayan ini kan luas sekali dan banyak warga yang menunggu kapan pemerintah kota memperbaiki atau mengadakan drainase. Nah, ini saya sudah pernah membuat ini juga di Pokir, juga sudah pernah menginginkan adanya drainase di seluruh Kelayan atau di Kecamatan Banjarmasin Selatan ini karena rendahnya daerah ini dan juga tidak adanya got sama sekali sehingga mempet airnya tuh, sehingga banyak daerah-daerah itu, tempat-tempat itu termasuk juga tadi Kelurahan Kelayan Barat sampai yang airnya tuh masuk tinggi banget kan, tinggi gitu. Jadi saya berharap nanti ini juga ada keseriusan dari Dinas PUPR untuk segeranya melakukan pembuatan drainase di daerah Kelayan ini, daerah Banjarmasin Selatan. Hilya Aulia menambahkan suara warga akan terus menjadi dasar pengawasan wan dorongan bagi pemerintah agar program pembangunan infrastruktur dapat berjalan tepat sasaran.